Sentru Nasionál Chega realiza diskusaun meza kabuar hodi aprezenta rezultadu peskiza kona-ba konflitu arte marsiais. Diskusaun meza kabuar husi Sentru Nasionál Chega ne'e hala'o tersa-feira loron 6, fulan Dezembru tinan 2022. Servisu Hamutuk Asia Justice and Rights, AJAR, diskusaun kona-ba konflitu arte marsiais ne'ebé akontese iha rai-laran no mós rai-liur. Hili tema harii pás, rekomendasaun juventude iha arte marsiál no mekanizmu Estadu ezistente sira. Diretór AJAR José Luis Oliveira hateten, peskiza ne'e hala'o atu haree ba joven sira ne'ebé mak envolve an iha arte marsiais no esforsu ba hametin dame. Halo hela peskiza ida atu haree joven arte marsiais liga ho esforsu ba hametin dame, ami haree. Ida-ne'e peskiza ne'ebé ke ami ninia deskobrimentu ne'e deskobrimentu provizóriu, ne'ebé ke ami hakarak konsulta, ami hakarak fahe ba stakeholder sira relevante, hodi haree sira-nia komentáriu, atu kompleta relatóriu peskiza. Iha deskobrimentu xave husi ami peskiza ne'e, maka ami haree katak problema joven sira ne'ebé ke envolve iha grupu arte marsiais, depois fasil atu komete violénsia ruma. Ida-ne'e la'ós de'it problema ne'ebé mak akontese, mosu husi sira-nia rasik. Ita observa katak sira ne'ebé mak envolve iha violénsia sira-ne'e, ne'e sempre joven. La'ós ema sira ne'ebé membru arte marsiais ne'ebé ke uitoan. Aleinde ne'e, membru arte marsiais sira ne'ebé mak envolve an iha tinan 2006, atualmente idade avansadu ona. Por ezemplu, sira ne'ebé mak uluk envolve iha 2006, agora ne'e katuas ferik ona, katuas ferik ona. Agora, sira ne'ebé ke envolve foin daudaun, por ezemplu, ba kazu foin daudaun iha 4 de Novembru, sira-ne'e, ita haree, no, ida ne'ebé ke mate iha sira laran, ida ne'ebé mak ho idade 17, 18, 19, até 20, 25 anos. Signifika katak sira-ne'e uluk ne'e sira sei labarik. Mas depois, agora sira maka sobe. Agora, perguntas maka ne'e, saida mak halo buat sira-ne'e mosu? Mai ami-nia deskobrimentu, deskobre katak buat ida tanba ita-nia sistema edukasaun mak fraku. Eskola la halo ema atu aprende buat ruma ne'ebé ke bele transforma sira-nia atitude sai pozitivu. Eskola orientadu liu, eskola atu ba ezame. So, ema sira aprende iha ne'ebá, só prepara, preokupa de'it ho ezame. La'ós preokupa oinsá atu muda sira-nia mentalidade. I nune'e mós ladún iha atividade estrakurrikulár iha eskola. Tanba ne'e mak halo joven sira ida-idak buka fatin atu sira bele dezempeña sira-nia talentu sira-ne'e, iha liuhusi grupu organizasaun arte marsiais. AJAR mós halo diskusaun grupu ba membru arte marsiais tolu, IKS, PSHT no KORKA. Partisipa iha serimónia ne'e husi reprezentante membru arte marsiais sira, reprezentante Komandu Jerál PNTL, Inocêncio Araújo Silva, Diretór Jerál CNC, Hugo Maria Fernandes, Xefe Operasionál G7 Plus, Feliz Piedade, no partisipante sira seluk. Reportajen Marciana Amaral, Casilda Soares, Televizaun Timor Post.